Pangeran Lingsar wos metu kaden medan peperangan. Awas sira mangkin ijo angin sayaga. Pangdada hamba niki sama-sama kokoh prokasa. Sama-sama teguh sakti mandraguna. Sama-sama iki bubuhane luir kadi kisah kilat mata. Awas sira mangkin Pangeran Lingsar sayaga. Iki mangkin ijo angin angkat senjata dira. Ayo, awas. Awas. Beli. Surah, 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 surah. Le, awas. Sawer. Sawer, sawer, sawer. Beda, beda lawan Raden Lingsar. Baiklah, ronde kedua. Ronde yang kedua. Kapan iki makin awas. Sayaga sira makin rasane iki makin malih pupuhan-pupuhan dewa dira. Yan mangkana lagi angkat malih senjata dira. Pangeran Lingsar pupu madira bang. Wow. Lagi iki makin ijo angin makin kabawan sira kaden medan peperangan. Pupu madira makin sayaga sira. Malih awas. Malih awas. Baik, saudara, ronde kedua telah usai. Dagang kacang tu, ngambil lagi. Baik, saudara, ronde yang ketiga. Ronde yang ketiga. Bagas. Awas sira mangkin Pangeran Lingsar. Iki ijo angin mangkin balik angkat senjata kabawan sira kade beda lagi. Yen satu gede sira wani kelawan madira gelis pupuh madira makin rasa. Wow. Malih awas. Malih awas. Malih. Pupuh madira makin rawan, saudara. Ronde ke sawer. Sawer, sawer, sawer. Duh, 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 duh. Agnes Monica. Agnes Monica. Bisa lain dah, bisa lain dah, bisa lain dah. Lu tahu gitu Agnes, ah. Tuh. Baik, baik, Pak Kadus, baik, baik, baik. Goyang, goyang, goyang. Gantongan, kanan. Lene doang ni jempe tiang bapak lekan muri ni. No, lekan barat ni mana be? Be bos kelene tu. Eh, cokang, eh, cokang, ni bapak bu, eh, cokang. Baik, saudara, ronde terakhir, ronde terakhir antara Pangeran Lingsir berhadapan dengan Ijo Angin. Oh, iya, Bang Kado mangkin awas sira Ijo Angin. Apa niki Pangeran Lingsir mangkin balik ke babat sira kade beda. Awas, awas. Awas. Masih ronde yang terakhir. Masih di ronde yang terakhir. Eh, ya, makane awas angkat balik senjata diri. Eh, bubu mandiri mangkin rasa di sini, yewas. Eh, bubu, bubu, bubu. Masih ronde yang terakhir. Masih di ronde yang terakhir. Awas, sira mangkin. Baik, saudara. Baik, saudara, itu tadi.